I ddatrys hafaliadau un cam fel y 4 ar y sgrin, rhaid meddwl pa rif sy'n gwneud yr hafaliad weithio. Yn x adio 5 yn hafalu 9, rhaid meddwl pa rif adio 5 sy'n rhoi'r atab 9. Dim ond 4 adio 5 sydd yn rhoi'r atab 9, felly rhaid bod x yn hafalu 4. Yn x tynnu 3 yn hafalu 16, rhaid meddwl pa rif tynnu 3 sydd yn rhoi'r atab 16. Dim ond 19 tynnu 3 sydd yn 16, felly rhaid bod x yn hafalu 19. Yn 3x yn hafalu 24, sy'n golygu 3 lluosi x yn hafalu 24, rhaid meddwl pa rif lluosi fo 3 sy'n rhoi'r atab 24. Dim ond 8 lluosi fo 3 sydd yn 24, felly rhaid bod x yn hafalu 8. Ac yn x dros 2 yn hafalu 8, sy'n golygu x rhannu fo 2 yn hafalu 8, rhaid meddwl pa rif rhannu efo 2 sydd yn rhoi'r atab 8. Dim ond 16 rhannu efo 2 sydd yn 8, felly rhaid bod x yn hafalu 16.